Bocs o gemau Cwtsh. Blotiau. Bydd angen darn o bapur trwchus, pen neu bensil, rhywbeth i steinio'r papur fel dyfrlliw, inc neu goffi, brwsh neu jyst eich bysedd. Cydiwch yn y papur a'r inc. Rydych am greu golchiad o wahanol siapiau, trwch a dirlawnder ar y papur. Gallwch wneud hyn trwy gwlychu'r papur, wedyn ysgeintio rhywfaint o inc, dyfrlliw neu goffi drosto. Rhowch rai diferion o inc neu liw ar y dudalen, ac yna defnyddiwch eich bysedd. Ffordd addas arall ar gyfer creu blotiau a siapiau. Unwaith bydd y papur wedi sychu, edrychwch ar y blotiau a'r siapiau sy'n ymddangos ar y papur. Cydiwch yn eich pen neu bensil a dechreuwch dynnu llun y siapiau a welwch. Oes rhywbeth yn debyg i goeden, blodyn. Pwrpas y gêm hon yw ymlacio a gadael i'r siapiau ar y dudalen siarad dros eu hunain. Byddwch yn synnu ar yr hyn a welwch. Nawr, ewch i gael hwyl.